iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti maysapay a pakasaritaan, manipod iti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan nga los. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken nagasat nga aldaw, kastameten kadagiti padak a dumdumngeg. Pakaragsakak unay numapili umat nga idrama toy surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga luz, manipod probinsya ti San Nicolas, Ilocos Norte. May saak nga ina. Ina ang mga ramid iti amin akabaalan na para kadagiti anak na. Malaksid nga awan trabaho ti asawak, artek, sugador kan babaero pay. Gapu iti dayta, napilitanak ngayon madayo, tapno mapan makitaggad iti balasiw taaw. Inan anusak ti 10 atawan apan nakaisinak kadakwada, iti kasta ket makaadal, ken maikak ida iti nasayaat apan nagbiag. Ti ammok ket naragsak ken kontentoda, kadagiti ipawpaw itko. Agingga analpas ko ti kontratak, ket nagawidak ditoy Pilipinas. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Los, anak ko. Wen, tatang. Siyak nga rod. Oh, kumusta kayon? Ay, nasayaat kami met ditaw. Temo ke intun no may alawas pailat sang pumaw. Di kami nagpasundo iji airport. Saanan a sorpresa nagpasundo at tatang? Muna ka, anak ko. Ituloy ta ditaw nagtagsarita. Tulungan ka mang yun nagkadagiti awit mo. Agyaman tatang. Ayan nga'y dagiti anak ko. Awampay ni Pulain. Nasapa arimwar itay. Nagsaranuda mo ilang iti sasangpuyo ka ni Jordan. Ninanang mo mat, napan ije palingkay. Nagawid siguro day dayan. Kasta ka di tatang. Kat, kumusta mo dagiti ubing? Saan da ka dimot lang ang anasukir kabayatan ti kawan ko? Normal kadagiti ubeng, wano teenagers, ama ko na. Talaga asukir da no maminsan. Panag ko na kesan mo't akas dagiti apaw. Nasisingput damay. Sanda kami mo't nga ikan iti sakit ti ulo kaninanang baw. Nasaya at nga rod no kasta, tatang. Ay, mabit lang tapok kawak ni Jordan, wan. Ay, Jordan, apok! Umay ka! Simbang putin ni mamay! Ay nakatataarmatan ti anak ko. Umay ka man tarakupan ka, anak ko. Kailiw ka una yung Jordan na pong. Ni mami, sana ko nga ubing tap na arakupan nyo. Ha?
Ay na anak ko, bay anak ka dilaang. Kaya't ko laang mat nga ipapasti ilaw ko kan ka. Oh, kat kumusta nga iti panagadal mo? Okay mat, mami. Umadanin ti graduation mo, saan ka di? When, mami? Ay na, kamaudyanan na. Malpas ka matlaangan iti panagadal mo, anak ko. Agturpos kan. When, mami? Kat di adim, anyan to nga oras nga iti panagawid na. Day tatidyak ka mo. Agawid tulat taday dyan, itong kayat na. Ah? Aday tamad gayaman ni Pulin, mami. Oh, Pulin anak ko. Ada akon. Ah? Okay. Nasayaat mo at tasimangpit kayon. Welcome home. Ha? O sige, panawan kayo pa yan. Nabanugak kaya't kontyagin na. Ay, Pulin anak! Mabit laang! Bayan nyo lang, mami. Nabannog la siguro iso akas jay. Kasarita yun ton. Inton mayatan timud na. Ay na, nasayaat mo ta nakaawit ka asi kakaratkad anak ko. Wen nga rod nanang, kasla kaano laang day di pimanawak anag pa Japan, babasit da pa'y ididagiti anak ko. Ita, dadakkel dan. Ay, baron ni Jordan, balasang matan ni Pulen. Dandanin agtorpos ni Jordan. Idinto ta duwapay mat atawan ti palabsan, sakbay nga agtorpos ni Pulen. Wen nga rod nanang, ngam. Apa yan, anak ko? Nagunagmat daytan asan naay mo. Kaya't ko kumamakasarita ni Pulin nanang. Panagriknak kat kaguranak paylaang aging gaita. Gapu itijak panagawid ididebuna. Saan mat siguro, anak ko? Panagkunak kat maawatan na mat ti makagapo no apay asaan ka anak kaawid ide. Kasla dinak ngamin kaya't akasarita itay nanang. Kasta talaga ni Pulen, anak. Moody. Saan ang maaawatan ti ugali na nang runa no kasya na bambanog? Awatam kadilatan di anak mo. Saan abalay takasaritak to inton madamdama. Ay na, nagbanglumo day tatoyo nga iluto mo anak kaw. Makapabisain. Wen tatang, kailiw kumati agsida kadagitoy. Iso nga iso ti inlutok apamigatan tayo. Nagprito ak iti tuyo, kan nagilambungak iti okra kan talbos ti kamote. Nagaramid ak matan iti sausawan, bugo nga dasili kan kalamansinas. Ay na, nagimasay. Bakit? Umay kan tamangan tayon. Jordan, Pulain, umay kayon tagigiddan tayo mangan. Wala kay, mabit lang, tapal pa sa klabe ito sibsibuga. Nagbanglumot tan ti pamigatan tayo. Wan anak ko, agtugaw ka ditan, taigawan ka iti kanam. Oh, Pulin anak, umay ka, agtugaw ka matditan, taigawan ka iti kanam. Saanan, da kayo latan timangan. Umuna akon arumwar, maladawak ngaminan iti klase. Nay, mabit lang apaw. Ada ka di par ikaw. Apay alablab sa mulatan tinam. Saan ka kadi anaragsak ta nagawi din ni mamain, ha? Pulin anak, gumurgura ka kadi kanyak. Gaputa sa anak kaawit ididebong. Pasensya kanwan. Ngamin, nabayagan day tabanag. Jakmat lang ninamnama ti panagawid yu idi. Kan may sa, talagamat nga awan banak yu idi nga agawid. Ngamin, awan oras yu kada kami. Inextend ti boss ko ti kontrata, anak ko. Dinobleda pa iti sahod ko. Apag husto mat idin nga enrollment yu. Isu nga uray kayat ko kumanti agawid. Mas pinilik tinagrenyo iti kontrata para iti pagsayaatan nyo. Saan nga amin nga oras kat kwarta ti kasapulan mi? Husto day tan ading. Di man apaan ni mami. Saan ko nga apaan? Ibagbagak laang dagiti nagkurangan na. Husto day tan Pulin apaw. Sana nasaya at ipanagrekyaryo iti sango ti panganan. Tinasaya at agtugaw ka tamangan kapay sakbay asumrek ka iti pagadalan.
Sa dino ti papanampulin, nakapulis ka mo, tanak ko. Rumara, at dating darak a birthday party. Birthday party? Iti kastoy nga oras. Adala mo ti rabi kan anya day taasuot mo anak ko. Nagkiting a shorts, sakit rum-rumwar tapusag mo. Mami, day tati uso ita. Ay saan? Saan ka arumwar, Pulin? Mami, saan akon nga ubing? Tapno ipagaldak kadagiti kayat ko ang papanan. Balasang akon, addan panunot ko. Amukon tinasaya at kan saan. Kas ina, madanagan aklaang iti posible ang mapasamakan ka anak ko. Rabiin ngam rumwar ka pailaang. Kasanun no adadakas ang mapasamakan ka. Malaksid iti dayta, babae ka. Oo, ay kayumat at talaga. Awan dakas ang mapasama kanyak, mami. Kabailak ti bagi. Pulin, anak ko. Pang-asim, denggan na kumamat. Kas ina, karbangan kan responsibilidad ko ti mga iwan kada kayo nga anak ko. Karbangan? Ha? Kaano yu pa'y anaadal day taasao, ha, mami? Kaano kayong pa'y anagbalin a responsable kada kami kini Manong Jordan? Sipod pa'y idi, dalolo kan lolan tinangaywan kada kami. Awan ka idi kasapulan da ka. Ngamin, adda ka ijay Japan a makidedit iti agduduma a hapon. Apay ngagsipat kayo ngay! Pudno matibagbaga! Saan ka di? Amangan no nalipatamon ano saan agapo kanya. Saan kayo ang makaadal kinimano mo? Amin akin kinnan mo, allowance mo, dagiti badom ken aminen nga addakan ka. Naggapo amin kanyak dagita. Gapo iti panagtrab-trabahok ijay Japan, magatang ken maaramid yu amin akayat yu. Kat, basol mi nga root kasta ka di? Sige, mami! Ibagatayon amay titad yu amin nakasapunan mi. When? Saan kami nga agbisbisin gapo kadagiti kwarta nga ipawpawit yu? Ngandi yu ka di amo ang mababain kami tira aramidan yu. Sikat pagsasaritaan dagiti kaaruba. Ngamin narugit kayo kano ang klase ti babae. Awan sa bali nga isilsil po day tinagan nyo. No ditigya payuki. Mami, no amoy ala kumano kasano kasakit. Uy, awan. Kandil-dil na wan dagiti tatawi taglawlaw ko. Pulin, anak ko. Nalinis ti trabaho kay Japan. Amo ti Diyos na ita. Sa anak akas iti pampanunutam. Nagtaod lang kadag iti nakatalti di ila na dayta adamag. Siyak tinam. Isu asyak ngarod kumati pa dyan. Uston, mami. Jakon kayo tadanggan pwede bagam. Sige, Pulin. No talaga di mo manusan dagiti sayang gusang titataw ka po kanya. Nawaya ka apumanaw dito'y balay. No kayat mo, agawid ka iti ayan ti awan sirserbi na nga, ma'am. Aramidam no anya ti kay kayat mo. Makaamukan iti biyag mo. Pudno nga imbati kayo iti. Ngam sa anak balin adakas nga inakata kayo. Dayta titandaan ang Pulin. Agyaman nak iti panang itulod mo kanya, Val. Awan ang yaman na, babe. Ay, ayatan ka, umay. Isojak maumang umay mang sundukan mang itulod kan ka.
Pasensya ka na, babe. Saan ka na po nagandita balay? Amumatan at ni mami. Okay lang, babe. Mawatak mo't. Agyaman babe. O sige bumaba akon. Itikas na, makaawid ka matan. Okay, babe. I love you. I love you too, Val. Agan-anad ka. Pulin. Mami? Sa dino tinagkapwam. Apay nga itakalang. Alas 3 iti parbangon. Mabaling ka di, mami. Nabanugak, kaya't kuntiagin na. Kas itinakon-akon, saan akon nga ubing, amok tar aramidak. Pulin, anak. Saanan amay parbang tar aramidam. Agpanunot ka kumaan na imbag, anak ko. Igaad mo kit di ti agadal. Anyan tulaangan ti masakbayam iti dayche aval. Agad-adal kayo pa'y laang. Ngam no umasta. Kaslaadan maipagpanakal na. Nakapres-pres ko. Day takit ti madikada kayo. Naglaing kayo agdilaw. Isuan na lakada kayo mat adilawon dagiti taptao iti aglawlaw yo. Awan ser-serbiyo nga ina. Saan kayo ang makasumbat? Ngamin, pudno amin nga ibagbagak. Sa anak-anak kurang kada kayo. Pudno asaan kayo anakadan na iti mano atawan. Ngam inaramid ko mati amin. Tapno agbalinak anasaya at nga ina kada kayo. Pinagadal kayo. Kinawasan. Inikan iti pagtaangan. Inaramid ko ti amin akabalak. Tapno maipay ko ti pagkurkurangan ti awan serbina nga amayo. Ita, kasto iti subad mo kanyak. No awan serserbik nga ina. Sige, lipaten na kun kas inam. Talipaten kamatan kas anak ko. Oy, friend! Apa yan? Nakaadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ha? Adda kagaya man, Yoli. Nagapa kayo manan ka ni mami? One friend. Saan kaming agkin-kinaawatan kini mami? Kasalumit ngamin. Kanayon nakakontraan kadagiti kayat kong aramidan. Kaslaubing ti pampamayan na kanya. Tiam mo na siguro, masulmitan na dagiti panawan nga awan iti dan nami. Gapo iti panang talikod na kada kami kini Manong Jordan. Si kamot, friend. Saan na kayo mat at tinalikodan ni Auntie Luz? Saan aya? Nagtrabaho iti adayo, tapara matla iti masakbayan nyo ko ni Manong mo. Kan may isa, pagrebengan mo dagiti naganak abagbagaan dagiti anak. No amuda, asaanan na maiparbong teraramidan da. Ha? Isakit mo pa'y laang ni mami? Sika nga talangan tagbalin ng anak na. Ay na, numabalin la kuma Ay, nagasat ka kit di Ngamin, ada inam amang isaksakit kan ka. Siyak ngay, ulilan adamang. Ubingak pa'y dinatay ni nanang ko Naragsak kaya ti ada inana. Jada gay aywan wag sakit ka. Ada madandanagan, numaladaw kang agawid. Saan ka nga agsayang pa iti panawon mo, friend? Agpakawan ka. Gan mamakawan ka. Agsalita kayo itinalapat ka ni mamim. Sakbay amaladaw ti amin. Talaga nasakit yung ulo ka. Nasakit tintero abagik. Kasladyak kabailan ti bumangon. Pulin, anak. Apay nga kayo man yan dito Inlutuan ka iti lugaw, anak ko.
Ala, kanamon, iti kasta daras ka nga umimbag. Nabara ka pa ilang nga. Apay ngay nga taasaan abo mabatigurigor mo. Saan siguro ahusto ti panangaywan nyo? Amom, anak. Awan ti ina asaan na nga ammo ti mga iwan iti anak na. Amok nga aging gaita. Kat gumurgura ka pa ilaang kanyak. Pakawanan na kumaan, Pauline, anak. Amok adakkel tinagkurangak kada kayo kinimanong mo. Ngamsapay kuma, talipata mo dayta. Ipatpatag kayo unay nga anak ko. Ikanak ko maitigundaway. Tapno sulnitak dagiti nagkurangak. Mami, pudno ka di nga ipatpatag na. Saksi ti Diyos, Ana Marsua. No kasano ti kinapatagyo kanyak ngagkapsat, anak ko. Ipatpatag ka unay, Pauline. Da kayo kinimanong mo. Uray kag anak. Saan to nga agbaliw ti panang ipatag ko kan ka? Kinapudno na, Mami. Ipatpatag kayo matunay. Ngamdiak kayat nga iparik na. Ngamin, mabutangak. Tamang ano panawan da kami manan. Kaya't ko unay amarik na ti pamatag ti may sangay na. Ngamdiak marik na. Ngamin, kanayon kayong awan itidan nami. Sapay ko matasaan kayo na pumanaw pa'y. Dito'y kayo langan, Mami. Sumagmamanulangan atawan ti orayan. Makatulong kami ton kan kang agbiro para itigastusan tayo. Saan ka kumana pumanaw, Mami? Please. Pauline, anak ko. Napakawan kayon, Mami. At pakawanan dakmat ko mga kadagiti na ipagakan na aramid ko. Pakawanan da, kaputa naglablabas. Kan iti kinasukir ko nga na. Si sasangana ak ngagbalbaliw. Agsingsing pa na kun. Basta ikarim asanda kami na panawan, Mami. Di ka agdanag, anak ko. Saan kayo napanawan? Saan ako nga agsubli ijay Japan, tapno agtrabaho? Talaga, Mami? Huwan, anak. Ikarik daytakan ka. Kanayon mo kumaalaglagipan. Nga ipatpatag kayo kinimanong mo. Pauline, anak ko. Kas iti inkarik iti anak ko, jakon nagsublipay ijay abroad. Kat manipod idi, nagbalinan anaragsak ti langan-langan mi kadagiti anak ko. Adamat basit ornong ko idi, iso ti inaramat ko, anang bangon iti basit a negosyo, nga aging gaita kat isupay laeng ti pakakumikumak. Naragsakak, ngamin, napagturpos ko dagiti duang anak ko, nga uray awan na itulong ti amada. Kat ita, agpadan nga adda natalgad a trabaho, dagiti anak ko. Arig na kat agkorno mat ita dagiti tattao, anang sasao kanyak, idi itiliklikudak. Kadagiti anak nga agdengdengeg ita, awan sa bali nga inak ibaga, no di ti panangawat yo, iti sitwasyon dagiti dadakkalyo. Kanayon nyo kit di ida ako mustaan, ngamin, isulaang tiliwliwada, iti ballasyo taaw. Da kayo ti pigsa kan inspirasyon da, kabayatan ti panagtrabaho da. Agsingsingpet kan agadal kayo, ta para matlaang dayta iti masakbayan nyo. Kadagiti met nagatal ti dila na, nga tila ar-aramiden da nga istorya, sapay kumata agbaliw kayon. Saan anasaya at ti agparbo iti sao, ngamin sigurado nga pagbabawyan yun to, inton madanon ti aldaw.
Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, ta nakaibati ak iti adal, kadagiti nakangeg. Toy pagayam mo, Luz. Ken ka pagayam, Luz. Patsyak nga ado dagiti kakabsat tayo nga OFW ti makarelate ditoy padas mo. Iti kaano man awan tinaganak anaragsak amangibati kadagiti anak da tapno umadayo nga mapanagtrabaho iti ballasyo taaw. Numaminsan ti ammuda ket napintas ti biag iti abroad. Di da ammo ti rigat ken sakripisyo apagdaldalanan dagiti kakabsat nga OFW. No ammo dalaang kumatirigat ken sakit ti mangpanaw iti pamilya, kang runaan kadagiti anak. Nagsakit a panunuten nga awan tumanlaeng ti mabukal iti panunot da alagipen kabayatan ti panagdakkel da. Nga inada tinangaywan ken nang padakkel kadakwada. Rumbang nalaang nga rod nga awaten tayo ti sitwasyon dagiti naganak nga umad adayo. Tapno maikan dalaeng iti nasaya at amasakbayan dagiti pamilyada. Alakastan pagayam, Luz, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat. Ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Maminsan pa'y pagyamanan kayo manen amin nga awan ti malabsan. Sapay kuma, taadda kayo akanayon iti nasayaat akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo. Ti surat ngayon taikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, nga kayat na ti agpailingad iti nagan nga dona, manipod probinsya ti Bagulin, La Union. Kastoy man ti surat ni Dona. Dear Miss F, no bilang mapili yon to nga idrama to'y pakasaritaak, kidawak nga ilingad naklaangan itinagan nga Dona. Agkidawak matan iti pasensya, gapu iti kinakiro to'y surat ko. Sapay kumata maanusam nga isimpa, ket pakaragsakak unay, numanggagakmet ti pannakaidrama to'y padas ko. Padas, ajak tupulos, malipatan. Gapu iti lalaki nga inayat ko iti kastaunay, ket patsyak nga makaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Nasingpet, nagaget, narespeto, nataer ken napudno kanyak ni Jerome. Makunak anagasatak ngamin adda aminan kenkwana ti berberukan ti maysa a babae. Naannayas met tinagbalin a relasyon mi iti lasod ti 3 a tawen kabayatan ti panagadalmi. Agingga nga inala dagiti dadakkel na ijay Amerika. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Oh, apa yun, honey? Nakaununag matan day tasin na ay mo? Ay, inton bigatan ti flight mo. Saan ka di, Jerome? Wen, hinton bingatan. Iso nga ipapasta ti agin niliw ita. Jerome. Hindi ka kumakayat apanawan hanggang kasapulan ngamin. Taparamit lang da ito iti masakbayan ta. Kaya antibuklan tanto a pamilya. Ay, kasladyak ka ba ulan ti mayadayo kan ka? Malaksid iti dayta. Madanaganak. Ngamin, amangan numalipatan nakton. Inton addakan iti Amerika. Saan to ama pasamak dayta, Dona Hani? Ikarik, sika lang ti babae nga yatag. Sika, kat siksikan to lang. Awan sa bali. Uray saan ka ngaminan amapan iti Amerika, honey? Ah? Please. Sana mabalin Amumot ang nabayagan a plano da mamakin papati panangalada kanya kajay. Sana bali. Adamot video call. Di kagdanag.
Takanayon to tiya awag ko kan ka, honey. Sapay ko mga rod tatong palam dagita akarim, Jerome. Wen, apay awan pa nagtalak mo dito'y gwapo a boyfriend mo? Ay, umay ka man kit di. Hello, honey. Break time mi. Iso ngay mawag ka kadagos. Kumusta kan? Okay, aklang matani. Sika, kumusta ka mat dita Amerika? Gasto ya. Mail-iliw unayin iti nakapimpintas a girlfriend na. Ah? Mangbola ka man ako na kon Jerome. Sana bola day siya, honey. Talaga akailiw kan. Promise. Abay, sika, di mo ka di kailiw mo. Ito'y nakatatair a boyfriend mo. Ah? Feeling gwapo Iso tiyam mo. Happy anniversary, Donna, honey. Flowers for you. Ha? Oh, makitam. Agdua bulan pa lang nga awanak dita. Ngam nakalipat kan. Saan mo't nga iti kasta, honey? Kinapod no na, nalagip ko itayan. Iso nga inuray ko ti awang mo. Palusot.com ka man. Ah? Happy anniversary, honey. I love you, Donna, honey. I love you too, Jerome. Sige nga rodan, honey. Agsubli ako niti trabaho. Umawag ako tumanan. Bye. Nay, apayan doon na. Mulmulagatan mo lang ang dagita makan anak kadasar iti lamisaan. Kuwatatan. Awan ganas ko amangan. Madi nga mintirik na. Kaslada sa bali abirbiro kak amakan. Anya, ay. Mga no bandog mo daytan iti trabaho. Tinasaya at aginana ka pailaang. Oresan ka pala asumrek iti trabaho manakaw. Siguro tatang. Madia talaga. Jak maawatan tirik na. Saan nga ta masikog ka anak ka? Ah, Anya? masikog ko ng bakay. Pinalpaliiw ka kadagiti napalpalabas ngal dawanak ka. Ngamjaklan at tagtagaray. Pasaray agdulok ka. Maululaw kandi ka pa'y makapangpangan. Nanang. Ay, kasano pa itan nga masikog ka doon na? Ay, kasano na ka pa itahan at akdaran ni Jerome ka adamo iti Amerika? Tinasaya at kuyugan ka iti doktor inton bikatanak ko. Kasapulam ti agpa-check up. Iti kasta, maamuan tayo nupod no ti atap ko ang masikog ka. Ay, agsangsangit ka manin anak ko. Aging gaita, ni paila ka di Jerome ti pampanunutam. Pito ang bulan ng tinapalabas. Manipod day tinaudi ngay mawag kanya, tatang. Ay, Jakon makontak apulos ni Jerome. Amin nga account na iti Facebook kan WhatsApp Messenger. Nag-deactivate. Agraman roaming number kan telephone number na. Jakon makontak. may salati kaya tasawon tayo anak ko. Nalipatan na ka ni Jerome. Sa nabalay. Anda kami mat ka ni Nanang Mau. Hindi na kay baybayan iti ipas ngay Mau. Baybayan mo ni Jerome. Sana mapagtalkan tayo dyan tao. Ngam tatang. Ay atagpay lang ni Jerome. Di panunutam kat dandanin panagpas ngay Mau. Makapadakas ka ti sangit a sangit. Ay wanam ti bagem. Iti kasta. Nasalun ato ti ipas ngay Mau. Pati kerem ti pakinaka mo anak kao.
Hello? Hello, Donna. Jerome? Siya nga, Rod. Pasensya ka na. No, itala nga nakaawag ak. Apingita ka lang ang anak parik na, Jerome. Nasurok amay sa tawanan manipod day dinaudi ay aawag mo. Amom ka di ang nagdandanag ak itikas taon ay kan ka. Sorry, ha. Diakon matungpal na giting karektan ka. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Jerome? Pasensya ka na talaga, Donna. Sorry. Ang adda na si kuga kasabali ang babae. Ket masapol nga ikalaisak. Jerome? Sapay lang ko mapakawanak, Donna. Sorry talaga. Jack ang gagara ti amin. Manangalilaw ka, Jerome. Naulpit ka. Pinangnamnaman na kadagiti karim. Nagsakit tinaramid mo. Aljon! Aljon, anak! Mami? Umay kantag, sukat ka pa iti t-shirt mo. Wen, Mami? Ay na, di mo't kinunak, asaan ka unay at tumanarayan ako. Kita mo, nabasbasakan itiling at. Mika! Urayan na! Agay ayam tamad lang numalpasak ditoy. Husto na naku. Mabanog ka. Ang mga nukumaro manan ti angkit mo. Alaagawit na na. Tsak pa'y kayo tagawid, Mami. Dito'y tapay. Please. Agay ayam kami pa'y kan ni Mika. Aljon, anak, saan ko maanatang kanti unom? Inton bigat tamanan nga gay ayam, Aljon. Sigurado, paumay matan ni Daddy amang sukon kanya. Mami, ni Mika. Tika barbaro ang kaklasik. Mika, ni Mami. Hello, Mika. Hello, auntie. Ay na, nagpintas gayam ni Mami, Aljon. Siyempre Oray si Kamat. Gwapo mo't ni Dadim. Ha? Amo, Mami, nagsingpot ni Daddy ni Mika. Inggatangan na kami iti ice cream iti Kalman. Kasta ka di, anak. Mika, pakibagam to kin ni Daddy, ma. Thank you. One, auntie pintas. Ni, dayjay gayam ni Daddy. Daddy! Daddy! Mika, anak. Kunak mo sa dinutayan mo. Ada ka matlaga. Jerome? Donna? Agyamanak iti panang itulod mo kada kami dito balay, Jerome. Awanan yaman na, Donna. Sige, mabalin mo ti puman. Donna. Aging ka kadita kad di nagpayla napakawan. Pumanaw kan, Jerome. Pangasim. Donna. Ibatam ti imak, Jerome. Sungbatam ti saludsod ko. Anya dayta. Asino ti ama ni Aljon? Ha? Siya ka di. Ibagam ko matipod na. Pangasim. Agawit kan. Ang mga nuur-urayan na kan ti pamilya. Di mo yaw awan ti saritaan. Sungbatan nak. One, sikat ti amana. Nagsikugak idi pinanawan nak. Aging gaan nagpukaw ka akas laasok. Itata nakalipat akon. Basta agparang kalatan akas lawan ang yaman na. Adda ka di pa'y agbaliw ita. Tanaamwam asikat ti ama ni Aljon. Ha, Jerome? Adda ka di. Kung tupay ka ito. Damo pa'y lang makitak ni Aljon. Asidagan tirik na kan ko na. Naibagam kadikan ko na ti may papankanyak. Saan? Ken may sa? Donna, kaya't ko asulnitan dagiti nagkurang at idikan ka. Babay ni ti anak ta. Pangasim, di mo kumamat ipaidam ni Aljon. Si sasaganak amang ted iti sustento para kada kayo nga gina. Sakbay nga desisyon ka. Panunutam kumapay nga umuna dagiti mabalin nga ibunga na.
Anyan tulaangan ti kunaan ti asawam. Numaamuan na nga addagayam anak mo kanya. Di kagdanang. Ilawlawag ko ni Mabel ti amin. Amok amawatan na. Oy, si ka, Jerome. Masansan matan ti ipapan mo iti balay da dona. Mangrugi ka manan, Mabel, ha? Kayat mo manan ti apa, ha? Mabalin ka di. Tumalnakan. Nabanugak. Kalpasan ti ipapan mo iti balay da dona, ibagamkit din anabannog ka. Sino nga ita ti luklukwag? Guston ko nakmet. Di nakpagpungtuton, Mabel. Hoy, Jerome. No di mo kayat nga apaan ka. Saya atem ti aramid mo. Saan mo nga aramidan arasunday jay nga ubing, tapno kanayon mula ang amakita ni Dona? Amom ka din noon niya ti parekot ka. Insecure ka launay. Napalabas ang dayjay. Aging nga ita. Saan ka pailangan nagbalbaliw? Wen, tapod no amin nga ibagbagak saan ka di? Aging ga ita, dayjay pailang adona ti ayatem. Mapanak lang ijay. Gapo iti anak ko. Kasapulan na ti panang ipatag ti maysa nga ama. Apay, narigat ang maawatan day ta, Mabel? Kat kasanumat tan ti anak ta, ha, Jerome? Wenen, maawata kon. Ngamda kami ti pamilyam. Ununaan da kami kumapay sakbay ti sabali. Namin anukan ang nagkari ka ni Mika. Ngaminton madanon day tangal daw. Nakaad-adun ton arason mo. Jerome, asawa nak. Addan anak ta. Pamilyado kan. Kasapulan mimot ti pamatag mo. Ti presensyam. Manipod nagawid tayon dito eh. Kastakan akanayon. Awan oras mo kada kami. Anya pa ilang ay di mo maawatan. Kinapudno na. Diya kun amuter aramidag. Mariribu ka ng itikas to e sitwasyon. Diyak amuno asino ti ununak. Ipatpatag kayo ka ni Mika. Ang ipatpatag kumot ni Aljon. Kan maysa, nabayagan anak ka din na kayo. Ni Aljon, itakam lang agkita. Sapay ko ma, tadi mo ipaidam day ta kanyak. Amok day ta, Jerome. Ti daw-dawatak lang matkin ka, kat tinaan anay apanawan mo kada kami ka ni Mika. Anya ka diti pagsaritaan ta, Mabel. Diya ko nagpalpalikaw pa'y Dona. May papanday to'y ka ni Jerome. Ha? Agpakpaka si akken ka, Dona. Adaywam ko man ni Jerome. Diyak kayat ti agbalin abastos. Ngam saanan anasaya at tilangan-langan mi. Manipod simangbay ka, itibiyag mi. Awan intensyon ko amang dadaal iti relasyon nyo nga agasawa. Kasapulan laang mat ni Aljon ti pamatag ti maysa nga ama. No ti pagdandanagam, kat agawag kan ka ti asawam. Saanan ang mapasamak dayta. Ngamin, nabayag kun alinipat ni Jerome. Inakamat kas kanyak, Dona. Maawatan ka. Ang maawatan na kumamat. Ad-ado nga minan ti oras ni Jerome kada kayo ka ni Aljon. Kasano kami matan ka ni Mika? Maawatan ka, Mabel. Ngam di mo kadimat maawatan nga italaang amarik na ni Aljon ti pamatig ti amana. Idinto tada kayo kin ni Mika. Kat nabayag yun anak ka din na ni Jerome. Itilas od ti pito atawan. Ita na lang ama ka din na ti amana. Ita lang, Mabel. Saan mo kumamat nga ipaidam day takan kwa na? Pang-asim. Dona. Kas itinakon-akon. Diyakon ay ayatan ni Jerome. Addan sa baling agtagi ko iti puso. Awanin sa bali ang makagapo iti panagsinsin narak mi. No dilaang ni Aljon nga anak mi. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Aljon. Oh, anto'y tirigalo kan ka, anak. Thank you, Daddy. Happy birthday, Aljon. Adto'y matirigalo ken ka. Amok a paboritom dayta. Wow! Thank you, Auntie Mabel. Siyempre, adamat regalo kan ka, anak. Adoy, oh. Thank you, Mommy. I love you. I love you to, anak. Happy birthday. Thank you, Mommy. Daddy. Thank you, Auntie Mabel.
Awan anyaman na, Aljon. No adda kumamot ita dito ni Mika, dinaragrag sa kumapay ti kasangay ni Aljon. Wen kumaa, ngam nagbakasyon mat ngamin iti Amerika. Saan abali? Agsublinto matlaang iti umay abulan. Makapagbanding dan tumanan ka ni Aljon. Agyaman ako unay, Jerome. Agyaman ak iti oras nga ipapaay mo para kini Aljon. Amok ama kumikom ka, ngam ik-ikam lata iti oras ti anak na. Awan na nyaman na doon, ha? Maragsang anak. Ngamin, kas ama, maipapay ko dagiti kasapulan ni Aljon. Siyempre, gapumot lang iti tulong ni Mabel. Inbilang kumaddan kaspodpod no nga anak ko ni Aljon, Donna. Maragsakan ak ama kangag iti dayta, Mabel. Ket agyaman ak unay. Kamaudyanan na, naurnos matlaangan ti pamilyayo. Kastamatan ti pamilyak. Sapay kumatagtultuloyan ti kastoy abanding tayo. Ita Miss F. addan iti junior high school ni Aljon. Saan met ang nagkurang ni Jerome para kadagiti kasapulan ti anak mi iti panagadal na. Kanayon met ti ipapan na iti balay ti amana, ket makitak ken mariknak ti kanaragsak ti anak ko iti den na ni Jerome. Kasta meten ti langan-langan da kada Mabel ken Mika. Naragsakak meten iti live-in partner ko ita. Malaksid ang nagagat, amunak nga isakit ken ipateg. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Donna. Ken ka pagayam, Donna. Nalabit asaan nga da kayo ka ni Jerome ti agkagasat. Tinapatag ita kat na ornosyon ti amin. Kat naragsak kayo itan kadagiti pamilya abinukalyo. Sapay kumata mataginayon ti kapya iti nagbaetan nyo kani Mabel. Alakastan pagayam Donna, kat pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, nabara akablaaw kan panagyaman kada kayo amin, itiing kay panagdengdengeg. Panag-subscribe kan panag-comment dito'y programa tayo. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu kan ipagayam tayo ngalani, Manipod probinsya ti Cagayan. Gastoy man ti kunana. Dear Miss F. Ubingak pay kat pagaayat kon ti agdengdengeg kadagiti drama iti radyo. Isu nga naragsakanak idi nakitak nga addagaya men drama ita iti YouTube. Naawi sakmet ang nagsurat gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko iti biag. Padas nga amok ang makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Ketap no nalawag ti amin, rugiak nga ruden ti agsalaysay. Manal ka talaga! Anay ko, Uncle. Aping agsipat kayo nga. Ay, di ka ba'y sursuro? Kita ang tinamayam iti kabarbaro Apollo shirt ko. Amom ka di anangina da ito'y Apollo, ha? Ano ka diti polo yung Uncle? Tadamag na pailangon ano. Umay ka man! Anay ko, Uncle. Anay ko. O niya, nakita mo, timan siya iti polo kung isipat ko iti rupa, ha? Apay, anya ka di manan tibidok nga inaramid da ita babae. Kita, naman siya ang tininyinan, Apollo. Sika talaga! Anay ko, Auntie Juliet. Anay ko. Dahil tatirumbulkan ka! Dadailam amin agamit dito'y balay. Ay, manal ka talaga. Pasensya kayo, Auntie, Uncle.
Diyak matinggagara amamansyaan ti pulo ni Uncle nga ilabas. Gapo iti day tangay na ramid mo. Saan ka mangan itangag malam? Anya? Hoy, Lani! Adda ka di pangibaunam kanyak, Manang Mariel? Natural! Isu nga rod nga inayaban ka. Plancha am to bistidak tarumwarak. Wan Manang. Ay, agore ka. Un-una pay gayam alinisan ti banyo tapno makadigos akon. Kabayatan ti panagdigos ko, plancha am tumatan ti badok. Naawatam? Sige, Manang. Okat, anya pay lang ter aramidem ngay, kartengam ti aggunay. Ay, wan Manang. Wan. Juliet. Bilbilangan man ang ti kwarta nga adda dita volta. Ay na, nagganas at talaga bilang-bilangan, Romeo. Panagrik na kat nakabalas akon kin ni Agnes. Gaputan na ilakutan titawid na a house and lot. Manipod itibak nang nga ikit mi. Ay na, nagdakal tinaglakwanta, Romeo. 10 million ko naman. Talaga mat ang nakabalas kan. Gaputa natay matan. Di magan di kapsat mo. Idinto ta si ka, kat agbibiyag ka adunya, gapo iti tawid na nga inlako ta. Gusto ka, Romeo. Kansaan lang nga dayta. At dapay iti puder tati menel nga anak na. At dala nga rodan katulong tayo, at dapay kwarta tayo. Daddy, Mami, apay no ibang kuyo lang handay ta kwarta. Intun kwan, takawon tupay nila ni Dagita. Ay saan to mapasamak dayta, Marieli, ha? Saan mo't ang makaunag nila ni iti silet me? Kan maysa, da kami lang ka ni mamim ti makaamoy ti password dayta vault. Di kagdanag, iha. Ibang kumintumat lang inton mauma akon amang bilbilang. Mami, ag out of town tayo manmot nga rod. Total, adumot ti kwarta tayo. Malaksid iti naglakwan nyo iti balay kan lote day di Ante Agnes. Adupay dagiti alahas kan kwartaan alayo iti balay da. De, huwag nga agpaiso, Juliet. Tapno ag-relax tayo, mate. Ay, nabsok ka mo lang ka, Dela. Naibalasang ka, oh. Wan, Lolo Doming. Agyaman akunay iti panang pakanyo kanyak, Lolo. Masyan kami ngamin kan kalani. Al-alilahan da ka lang aroden ti ikit kan ulitag mo. Di da ka pa'y pakanan iti husto. Ay, punda ti kinuna ni Jonas. Iso, pinayaban ka. Gaputa amok nga awan dagiti ka balay mau. Ulitak manen ti agyaman kada kayo, Lolo Doming. Jonas, naimbag kayo pa'y. Oray di nakapkapin kat mariknak ti panang isakit yung kanya. Apay ngamin nakagurgura na kalaunan ni Nana Juliet. Ay, dakkel ngamin tiguran ni Auntie Juliet kin ni Mami. Kuna ni Mami idi, nang rugi ti panangguran ni Auntie Juliet kan kuana. Gaputa dakdakkel ti intad ti ikit da atawid kan kuana. Ngam ni Auntie Juliet. Ay, una yan. Apal kentawid gayam ti makagapaw. Angem, saan aron bang iraman na kanina na Juliet itigura na iti day di mamim? Saan ka di, Lolo? Ay, uwi na paw. Ay, kahit asino nga tiagnanaan itan iti sigod a balayaw. Awanan Lolo. Ngamin, inlakon ni Auntie Juliet. Anya? Agraman dagiti kwarta ken alahas ni Mami. Innalada amin. Ay. Kay rumbang lang ko mga pagadalin da kamit, ah? Tadama gayam kadakwa na titawid mau. Hoy, Lani, idulin mo nto'y nanganan mi ka ni Mami. Wan Manang Mariel. Anya pa'y lang timulmulagatam dita. Ay, kwa Auntie Juliet. Adda ko maibagak kada kayo. Anya dayta. Kaya't ko kumati agadal iti umay apa nag-enroll, Auntie. Agasem, nagngatumatan ti arapaap mo, Lani.
Mabalinak met nga agadal, Manang Mariel. Ngamin, addakin ni Auntie Juliet tinaglakwan ti balay ken lote mi. Naa! Kastamad ten dagiti kwarta ken alas day di mami. Kontrabida! Anay ko, Auntie. Apay asipatendak manan. Day ta ti maalalam, manakibiyang kan tumat ngamin. Awan bibiyang mo kadagiti naglakwak iti sanikwayo. Aramidak ti kayat ko, gaputa siyak lang ti adakarbangan na kadagijay, nawatam! Auntie, kukwami dagijay. Sani ko day di mami. Ikandak kumamat atap no makaadalakmat. Talaga ka di addi ka pa'y lagtal na? Anay ko, Auntie. Apeng agsipat kayo. Gusto ko man, anay ko. Juliet, nakapareserba kon iti ticket. Kan nakapabukak metan iti hotel para iti panagbakasyon tayo di Palawan. Ay kat nasayat nga rod no kasta, Romeo. Manungay nga aldaw ti imbagam iti hotel apagturukan tayo. 5 nga aldaw tayo ijay. Isumot ti kayat mo, sana ya. Nasayat nga rod no kasta. Ibagak nga rod kini Mariel. Tapno maisagana na matan dagiti rumbang nga isagana na. Iti kasta masapa tayo inton bigat. Kasanon di ka nakam. Ang mga nutakawin na ti kwartata iti vault. Di mo't dumawdawat kan ka iti pag-eskwela na. Iti aramidak. Saan to matakaw nila ni ti kwartata? Kan mamaminsan matan amapukaw iti matang tayo. Day lani. Siyak ti makamo, Romeo. Anya. Apay anaramid kanyak daytoy ni Auntie Juliet. Kaslasaan nakaanakan titrato na kanya. Impupok nakit din dito'y balay kabayatan ti panagbakasyon da. Nagalas ti ugali da. Kasanuak paitan. Masapol ang makarwarag dito'y. No makarwarag, jakton agpakpakita kadakwada. Total, didakmat lang ibilbilang ang kabagyan da. Jonas, apaw. Apay lolo? Awan gayam di tadakil abalay da Romeo ken Juliet. Ha? Kasano nga mo lolo? Nakasaritak ti maysa ka dagiti karoba da. Di ko na hindi pa'y kanukal man na pimanaw dagiti agasawa ken ti anak da ni Mariel. Ha? Nilani nga lolo? Sa dinutihan na. Diyak pa'y nakita ngagpaiso manipod idi kalman. Hey, wen nga raud. Ayan na nga ngagpaiso nila na eh. Ay, mabit lang, lolo. Awagak ti cellphone na. Ay na, sapay lang kumata makasarita. Iti kasta, mamuanta no sa dino ti ayan na. Wen, lolo, mabit lang. Hello, Jonas. Imbaglangan timawag ka. Lani! Idi kalman ka kumaping awagan. Ngamawan ngamin load ti cellphone ko. Kasta ka di? Namuan ni lolo. Ngawan ka no danana Juliet kan tata Romeo. Agraman ni Mariel. Sa dino ti ayan mo? Impupok dakdam ti dito'y balay, Jonas. Anya? Impupok da ka kunam? Wan, aging gaita, jakpay nang dangan. Pangasim, tulungan na kuma. Unay matanda gajay. Awan konsensyada. Ala, di kagdanag. Tulungan da ka. Dumawat kami iti tulong iti barangay. Tap na makarwar ka dita. Kat, nag-enjoy kamot lang ka di iti bakasyon tayo, Mariel, iha. Siyempre, mami. Enjoy na enjoy. Sobra. Sigurado nga umapal nila ni kanyak no ibagak amin dagiti inaramid tayo. Ay, awanan ti umapal kan ka iha.
Ngamin, sigurado anatayan itibisin ni Lani. Anya? Husto ni Daddy Miha. Awa na pulos imbatik amakan na. Apay ngamin aya akayat yun amatay ni Lani. Di ba'y kat maawanan tayon iti katulong? Ha? Okay lang, daytay, ha? Adumat di tati maala katulong. Ti importante, kat saan nan amaala dagiti kwarta anaala kon manipod iti inana. Uwan nga ron. Ay, apay na niyo. Ay, gati mapaspasama. Ay, kumpit kayo. Awante preno tilugan. Ang yaman ak unay iti tulong yo, Jonas. Lolo Doming, gapo kada kayo, nairwardak dagiti pulis iti dayjay abalay. Ay, naramid mila ti rumbang balasang kao. Ita, saan da ka na maulpitan da na Juliet kang tatarom nyo? Ada pa yan sangun da akaso. Gapo ka dagiti inaramid da kan ka. Day, adan sa awag maulan ay apaw. Cellphone mo sa matyagun unay. Ay, mabiit na ang lolo, tasong bata. Hello? Wan, siyak nga rod. Anya ka diti maipay ko, sir? Pulis? Anya? Daan ti Juliet? Na disgrasya? Kit natin nagda iti deras? Makipagladingit kami, Lanay. Lolo Doming, uray no kasano ti kinadakas dante Juliet kanya. Nasakit lahat na tinapasamak kadakwada. Nang ronag at nagigiddan damat langkit din anatay. Saan daman na nakapagbalbaniw? Nalabit. Aging galangan di tatibiyagda, basang. Kaya na mabalin ang napasamak ti kasjay. Taplano ti Diyos, tapno agibos meten ti kinaulpit daken ka. Kaya tapno makaginawa ka meten, balasang ko. Gapu iti ipupusay ti ikit ko kan ti pamilya na isubli matla ang kanyak ti kwarta nga inagumanda. Inusar ko daytoy ang nag-eskwela, aging ga nagturpusak. At damatan bukod ko a pamilya kat agnanaad kami ita ditoy Canada. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. Toy pagayam mo, Lani. Ken ka pagayam, Lani. Amin a kinadakes ket adda pagpatinggaan na. Ngamin, awan ti limod iti Diyos a namarswa. Iso ti mangmangted iti ginawa kadagiti pinarswana nga agkasapulan. Alakastan pagayam, Lani, ket pagyamanak unay. Tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Adtoy manen ti pagayam yo, Miss F, amang kabkablaaw kada kayo amin, itinagasat, ken nabindisyon nga aldaw. Maminsan pay, kayat kumanen ti agyaman, kada kayo amin, gapu iti kanayon apanang tartarabayo, kadagiti drama nga iap-upload tayo. Sapay kuma, tadi kay tumauma nga agdengeg ken mangpadaan, kadagiti sumarsarunupay a drama. Agyamanak kadagiti kabarbaro nga subscribers. Pagyamanak met amin, dagiti naanos nga agkom-comment, iti comment section tayo.
Kanayon kuma ti panagan-an na Diyo, kang runaan, dagiti kakabsat tayo, nga adda iti ballasyo, taaw. Ti surat ngayon ta ibasa kan ikanbiag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo, nga Tricia. Manipod probinsya ti Bagabag, Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. Jakon agpalpaligaw pay. Tricia, kunamlat ta kuma kanyakon. Kayat kumat nga ibinglay tinagbalin apadas ko kan ayat, isu nga palubusan nak nga rod, tapno inak istoryaan. Tipuon kan makagapo, no apay nga addaak ita, dito'y Taiwan. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Anya ngay mat da ito'y nakakabil iti basit abaks nga inted mo kanya, Tricia, sweetheart. Katlo katamon sweetheart. Iti kasta, maamwam no anya dayta. Sika talaga. Ada pa'y pasos-pisos-pins mo, ha? Siyempre mo't, iti kasta, agbalin a memorable ti Mansarita, sweetheart. Lukat akon, ha? Ne? Sing-sing. Kaya't ka diya sa wanda ito'y kahit... Juan Franco. Siya kon mismo ti mangawiskan ka tapno agkasarta. Will you marry me, sweetheart? Katuwa na! Siyempre, sweetheart. Kinapod mo na. Kaya't kamatan nga ikalaysa. Iso na lang tawan pa'y mataramatan ta. Mabayinak pa'y kid din. Ngamin si kapay ababay tinagpropose kanyak. Okay lang. At data yun itimako na akabarbaro at teknolohiya. Iso nga uray da kami ababae, kat mabalinan nga agpropose kadagiti lalaki akayat mi apakasaran. Iso na lang nga tawan pa'y trabaho. Malaksit ididay ta ket awan pa'y urnong ko. Awan aramaten ta, iti panagkalaysa ta. Awan parikot iti dayta. At damat basit urnong ko. Kan may sa, at damat na talgad at trabaho. Tinapatag ita, kat makapagkalaysatan. Agbiro kanton iti trabahom, inton agasawatan. Anya jay kinunam, Tricia. Si kalaang ti aggastos inton kasarayaw. Wananang, ngamin, awan pa'y matrabaho ni Franco. Iso asyak pa'y laang No kasta nga awan pa'y trabaho na. Ay kat saan kayo pa'y kumaa nga agkasar? Orayon pa'y makabirok iti trabaho na, kan makaurnong iti usarinyaw nga agkalaysa. Nanang, agtrenta akon iti umay abulan. Amangan no awan ton namnama nga agsikugak, no orayan mi pa'y makaurnong ni Franco. Oh, diremuarmat laang ti kinapudnaw, asika ti akin nakam iti panagkalaysayon kin ni Franco. Ay naanak ko, panunutem pa'y kuma iti husto, sa kanto ag desisyon. Laglagi pam nga ubing iti 5 atawan ni Franco, ngem iti sika. Nanang, agduan atawan kami nga agnobyo kin ni Franco. Kin maysa, agin innayat kami. Iso adyakon kayat apabayagan pa'y. Masapol nga agkalaysa kaming iti kabiitan apanawan. Ay kat adakan ka dayta, Tricia. Sapay kumaatawan to ti pagbabawyam, inton madanon ti aldaw. Nanang, ay ayatek unay ni Franco. Agin innayat kami. Iso sigurado nga awan to ti pagbabawyak, iti pan nakikalaysak kenkwana.
Franco. Uy, Franco. Agring ka na. Aldangon. Kunak man no da pagnam ita. Makaturturo ka pa, Tricia. Hinton madamdama ako na bumangon ta na. Nasapa pa Anya. Ngam, di mo't kunam nga da interview ita iti inaplayam at trabaho. Alas 10 day, Jay. Kita mo, alas 7 pa lang iti agsapa. Nasapa pa kunakmat. Ay na, nasaysaya at matlaang ti masapa ka. Ngam ti maladaw ka. Sayang mo't da di at trabaho no di ka manin maala. Wen, kunakmat. Hinton madamdaman ton. Sige, umuna ak nga rudan arumwar. Tani, maladaw akong iti opisina. Okay, sweetheart. Agan nanad ka. Kinsenas katapusan ti sweldom, Franco. Wen, apay? Amang ano nagsweldo kan? Awan nga minan gatas ni baby. Na-delay mo't nga min ti sweldo. Anya nga iti-itid ko, kit no awan mo't ten trabaho. Anya? Sa dino ngay nga ro ti papapanam. Inaldaw ka mo't arumrumwar. Katamo mo na. Damag kala damag. Tangay awan mo't gayam trabahom. Bantayam pay laang ni baby. Ay saan? Rumarak mat lang inton madamdama. Ipan mo pa lang ijayan dananang. Anya, ngam papanam. Agtalinaid ka kumamat dito'y balay. Inak nga rod agbirok iti mabalin na pagtrabahuan. Di ka kadiagdanag. Mang tedak tuken ka, apaman na makasweldoak. Ay na, imbag ta simbangput kan, ani anak kao. Apay ka di, nanang. Kasanaw kat awanan gatas to'y kaanakam. Anya nga itiitad ko inton mabisain. Apay, sa dino ay ati ayan ni manang. Kuna namat ita ay nga amangan numarabyan nga agaway. Adda ka no tutorial na. Hay, ni manang nga talaga. Nalabas ti kinagagat na. Di na lang arudan maas-asikaso ti anak na numalpas ti trabaho na. Nagawat pay laang iti tutorial na. Ay kat talaga akasapulan na ti agdubli trabaho. Ngamin, aging gaita, katawan pa'y laang trabaho jay nalaing nga asawa na. Manumot laang nga iti sweldo na. Gastos na mo't amin ijay balayda. Gatas pa'y ni baby. Ay na, uray man ada trabaho ni Manong Franco, saan mat amang mangtad ka ni Manang? Ay naku namon anak ko. Kasanumot nga men, umas-asa laang iti kabsat mo. Nakadakdak kelan akarne, ngam nakasadsadaw. Ay, ni Manang tumat ngamin. No apay mo't nga isupay lang tinakikalaysaan na. Malaksid nga immature, irresponsabli pay. Kaasimat ni Manang. Uy, ayos Galante ka talaga, Franco. Nginginaan sangpat mong arak. Ang dabay na ima sa pulutan. Siyempre mata, Dave. Nakajakpatak ita pare. Kasanong nagbirok ni Mrs. iti intrigam kan kuha na, Pards? Bayam dayjay. No inbagak nga awanan. Saan nagtagtagari dayjay? Kaya't mo saan nakasirmunan? Saan nakaangiwat-ngiwatan, Pards? Wen, kunak lang arutin. Mature ti asawa, pare. Kasta gaya Uy, day tangaro ti advantage no inauna ti maasawa, pare. Agore ka man, pare. Adawag ko Jesus, sigurado ni Tricia daytan, pare. Amang ano pagawitan na kan? Saan? Di lang to aramitan dayta. Mabit lang tasong batak.
Hello? Apay ngay mawag ka, Tricia? Franco, ni Justin, nangato tigurigor na. Pinatumar kon iti agas. Ngam saan pa'y laang abim mapatigurigor na. Ipan mo iti doktor. Kasla marigatan pa yun nga agangas. Unay kamot tan, Tricia. Anya pa'y later aramidem ngay. Itaray mo ni di ospital. Inawagan nak pa'y lang. Kat amom nga awang kwartak. Franco! Agunay kan. No dada ka sa mapasamak iti anak ta. Sikat ipabasulak. Nawatan? Nasayata si Mang Petkan, Tricia. Mabisin akon. Awan gaya man uray may sa dilata anabati ditoy. Di mo man la kumustaan ti anak ta, Franco. Oo nga pesa. Apay asaan mo akadwa na gawid? Ada ka di pa iti ospital? Juan, kuna ti doktor, at ano mo niya na, iso akasapulan ama confine. Day tante bagbagakan ka. Binaybay am ngamin iso akas ta itati anak ta. Oh, anay ko. Apay ngagtungpa ka nga eh. Nagawan kat abayin man, Franco. Siyak pa'y lang ang tipabasolam. Siyak lang aruden ti agtrab-trabaho, tapno mabiyag tayo. Idinto tasikang, agbibiyag ka abaro. Dagiti barkadam laang ti asikaswam, akasla awan pamilyam. Ket, iboy-boy mo asikati agtrab-trabaho, kasta? Juan, kat kastang unay ti panagbabawik anak ikalay saken ka. Apay, anang arkila ka pa'y laang itilugan, anak ko. Mabalin tayo mo ti agtaksilatan nga agawid iti balayaw. Ay, saan kami nga agawid iti pag-abangan mi, nanang? Agawid kami iti apo kuyo iti balay. Ha? Nauma ako, nanang. Nabannog akon nga agan-anos iti dan na ni Franco. No di nakabailan ti agbaliw para kada kami a pamilyana. Ipamay saklatan ti atensyon ko para iti anak ko. Kaet, ammo ka din ni Franco da ito'y abanag, anak ko. Kasaritak ko maitay nagawid ak. Ngamjak met na danon iti pag-abangan mi. Nalabit nga agen enjoy manen iti ayan dagiti barkada na. Iso nga in-text ko latan, nanang. No basta, manong aldawan nga man ti asawa kan anak mo iti pag-abangan nyo, Pards. Ay, saan dan anagaw-awid ijay? Manipod enroar na ti anak mo iti ospital. Isumat lagaya makaslan naliday ka. Kaya naasawan, kailiw mo ida, Pards. Kasla di mo paikitin kaya ti agawid iti pag-abangan nyo. Talaga jakon kaya ti agawid ijay, Pards. At adang amin na malagip ko dagiti aginak. No adak ijay. Nasaysayat sa no agawid ak langin ijay probinsya. Agad mo na. May met pa'y. Iti kasta makalipat ka. Ang mga noor-urayan mo't ni tatais ko ti panagawid mo. Naragragsak ti biyag ijay. Awan ti problema. Baya mo ni Tricia. Iso ti pimanaw. Di iso ti agsubli. Sigurado ka ka din iti dayta a plano, manang? Wan ading ko. Kasapulak ti agtrabaho para kada kami iti anak ko. Masapul abumangunak iti pan nakaitibkol ko para iti napimpintas a masakbayan. Ay, sigurado a kailiw da kanto, manang. Kailiw kayon tumat sana bale, talo atawan ko laang mat ijay Taiwan. Kasano ni Manong Franco? Ay, jak amo nagbaliw pa'y. Kat sublanda kami. At da anak ko nga agkasapulan iti napintas a masakbayan. Kat ikarigatak nga itad amin a masapul ni Justin. Uray awan ni Franco. Ibagam kadikin kwa na ti panagabrood mo? Saan siguro anaskan? Ngamin, no talaga anapatag kami kan kwa na. Umawag wano ag-text man la kuma. Ay, maladingitan ak unay gapo iti napasamak iti married life mo, manang. Wan nga rod ating ko. Ngam aklonak, adamat basol ko. Ngamin, nagpailuyusak itiriknak. Ti amok kat gapo ta addan edad ko, kan addan na talgad at trabaho. Kat umanayan arason tapno makiasawa ak. Ngam saan mat gayam.
nagbidutak. Apoy Prangkaw. Awan ka din ti balak mo makisinublan ka ni Tricia. Iso ti pimanaw, di iso ti agsubli, tatang. Ay. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, Prangkaw? Laglagi po man nagkasar kayo ka ni Tricia. Nagkidnari kayo iti sangwanan ti altar. May sakan nga ama. Adan anak yaw. Ay agpanunot ka na saya at Prangkaw. Tatang, siyak ti anak nyo. Rumbeng lang arod, asyak ti isakit nyo. Ay, saan nga iti isakit ko ni Tricia? Ang amom, no niya ti basol mo? Amom, no niya ti nagkurangam, ha? Gita tatang, may. Gusto man dahita pa ng sermon nyo kanya. Si ipod pa'y ididamo. Iso ti nagsakripisyo. Iso ti nagtrabaho, tapno adakanan niyaw. Nagtrabaho ang mata. Wena, hanggang awan mo ti agbayag at trabaho. Gaputam mo nga da trabaho ti asawam. Yalang-alang mo ti agtrabaho. Nalipatam ti pagrebengam kas padre di pamilya. Saan la da ita? Adado pa iti oras mo iti barkada mo iti pamilyam. Tatang. Iti nagsakit da po kaw. Nakautang ni Tricia. Imbis atulungam. Saan? Tada ka iti enti babarkada mo agin enjoy. Nilang abalayan ka ni anay tinangkad-kadwa kan kuana. Siyempre, amo ka kabaylan na, tatang. Kabaylan naman kan saan. Dagiti parikot adumteng, rumbeng adang gayam ti asawam. No di ka pa'y lagbalbalew. Mga no agnanayaw na mapukaw mau ti aginam. Banag apagbabawyam to iti udi na. Ay, kailiw da kanto lakit di anak ko. Di mo kumabaybay antibagim ijay Taiwan, wan. Wananang, awan rumbang apagdanagan nyo kanya. Da kayo pa'y laang ti makaamo kini Justin, ha? Di yo kumabaybay anti anak ko, nanang. Ay na anak ko, uray di mo ibaga, talaga ajak to baybay anti apo ko. Agyaman nanang. Teresa! Nalabit ang naibaga ni abalayan ti may papan iti panagabrod mo, anak ko. Apay nga da ka dito, Franco. Sorry, pakawanan na ko, ma. Aklunak dagiti nagkurangak. Di ka ko man pumanaw. Naudi kan, Franco. Anya? Nakapirma akon iti tanlo atawan akon tratak ijay Taiwan. Agbalbaliw akon. Ikarik. Aggagagat akon nga trabaho. Agbalinak a responsable nga asawa ken ama ti anak ta. Iso apang asim ta di ka pumanaw. Ken pakawanan na ko, ma. Nabayag kan anapakawan, Franco. Ngam pakawanan nakmat. Ngamin, nakadesisyon akon. Kat pasensya kan. Gaputa nagpailuyusak idi itiriknak. Kat inya purak ti panagkalaysata. Oray saan ka pa'y anakasagana. Jak amo akas ti gayam karigat ti pagtungpalan na. Mangrungita man ang Tricia. Ikarik ngagbalbaliw akon. Agsingsing puwet akon, sweetheart. Nakasagana akmat amangawat manan kan ka, Franco. Ngam iti day ti agundaway. Masapol nga isaganaan tan ti panagdan natamanan. Kastamad tan ti agbalin amasakbayan ti anak ta. Ita Miss F, dandanin malpas ti kontratak dito'y Taiwan. Jakman amo, ngam kaslajak pa'y kayat ti agawid. No may papanmet ka ni Franco, agtultuloy latta ti komunikasyon mi. Inpakita na met ti panagbalbaliw na. Addan na talged at trabaho na, ket dakkel metten ti maitultulong na para kadagiti kasapulan ti anak mi.
Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Tricia. Ken ka pagayam, Tricia. Ti panakiasawa wenno ti panagpamilya ket saan a bareng-bareng. Masapol a nakasagana ka kadagiti amin a banag. Ditay nga rod apuraen ti makiasawa ken mangasawa gapulaeng itinainlasagan a rason. Ngem kitdi panunuten tayo a naimbag dagiti mabalin nga ibunga ti biddot a pangngeddeng. Isaganaan ti masakbayan tapno awan to ti pagbabawyan. Alakastan pagayam Tricia ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat ngal daw kada kayo amin, papagayam. Kablaaw, manipod kada kami ang mangak akam kadagiti agduduma apakasaritaan ti biag dagiti papagayam nga agsursurat. Maminsan pay, pagyamanan da kayo manen amin, iti kanayon nga ingkay panagdengdengeg dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay kan biag ita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga Manuel, manipod probinsya ti Calasiao, Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, adu dagiti nagbalin nga arapaap ko iti biag, ngem jak natungpal. Ngamin, nasapaak anak ki asawa, ket jakon pinalpas ti panagadal ko. Isu nga idi adan anak mi iti asawak, piniliklatan ti nagarapaap para kadakwada, saanan a para kanyak. Ngamin, jakon namnamaan, amaragpat ko pa'y dagita nga arapaap, gapo talakaya kon. Rugiak nga rodan ti ag salaysay. O, kasano man ng Layla, umuna akon iti pila. Ah? O sige, makaamu ka. Biyag mo matday. Doda kami la kumati matungpal. Nasaysaya at kumano mununa pa'y amaki asawa ni manang mo alayla ng bitisika, Zandra. Isu na lang tawan mo't maramidan tayaw. Tawan mo nobyo ni manang yaw. Kan may sa, awan mo't agar-aram kan kwa na lakay. Hala, grabe kayo mo. Rumwar kamat nga minsag paminsan amanang. Kasano ama kaasawa ka ngay? No balay opisina balay laang tayan mo. No jak agbidot, naasawaan amin yung dagiti ka opisinaam. Ay na, di nakman bibiyangan si Cassandra. Awan mat kati parikot kanyak no umuna ka ama ki asawa din ko. Concern kami lang mat kan ka anak ko. Si kalangan ti awan pa'y asawa na kada kayo nga kakapsat. Ay namapmapanan ti tawon. Lumakay kan bumakit kamin kinitatangyo. Saan mi matakayat nga addakit di mabati nga agmay-may sa intunawan kami. Puro trabahon to matar-aramida manang. Ay na, adda nga min iro-ornungak. Isa ka sa pulak tag trabaho. Nagadunday to'y akwarta anak ka. Para kada kayo day tatatang. Para kanyak. Ay, di nakman ang angawan. Aramatan nyo ang mga ipatungpal kadagiti arapaap yo. Nay, anyat ka't mo asaway? O di agadal kayo. Palpasin nyo ti kurso yo. Ay, di nakrabakin anak ka. Iti day to'y ataon ko anasurok asing kwinta agadalak pa'y laang. Apay, adda ka di age limit ti panagadal? Saan? Diyak kayat. Alam day to'y akwarta. Aramatem langan nga agnegosyo.
Wano, uraan niya dita, pangaramatam iti kwarta. Tatang, sabali mo ti para iti negosyo. Dayta, kat talaga para kada kayo. Ha? O, kitain nyo dagiti nakasabit iti pader ti balay. Puro diploma kan certificate mi nga agkakabsat. Agraman ni nanang. Da kayo laangan ti awan diploma na, tatang. Umanayan kanya, dagiti diploma kan certificate yo. Naragsak ako namang buybuya ka dagita. Saanin ang masapol nga uray siya, kahit maadaan iti kakasta. Saan laang amay papan iti diploma daytoy, tatang? Amok nga adda dagiti arapa apyo iti asaan anatungpal. Impang pangruna yu tinagtrabaho ngam iti makalpas iti panagadalyo. Gaputa adda kami nga anak yu. Itatakabailan min ti tumakdar iti bukod mi asakan. Asikaswan yu mutten ti bagbagiyo, tatang. Lakaya kon. Sigurado akatawaan dak, no agadalak. Saan, tatang? Agenrol kayo iti pagadalan nga ayan dagiti gagayem ko aman nursuro. Adto iti pamasahek, Barok. Yaman na tada. Ay, potay. Punto kaya tagwarwaras adapat, pari Manuel. Si kamay pari Rico. Anya adamag day taparay. Estudyante blues, pare. Ay luko. No kantsawan naklang agawid kan paray. Saan pa, pare? Kinapudno na kitapalan ka. Anya. Imbag pa'y dagiti anak mo, tama lagip na ka, paglipasan iti panagadal mo. Ay, dagiti anak ko. Ay, andan pamilyada. Siyak pala timang bibiyag kadakwada. Iswa nagasat ka, pare Manuel. Tanaparaburan ka, iti nagsisimpot nga anak. Kumusta nga iti biyag ti estudyante, pare? Adumit lang ti chik si Jay. Ay, agistorya ka na, pare Manuel. Ay, kwa. Ay, sika talaga, pare Rico. Di ka pala nagbalbalew. Ay, umay ka di tabalay. Ay, mga ano ada mamerienda ngayon sa gana ni Bakay. Ay, uwan pare. Day tati ururaya. Kasano aya ako tsenday toy. Jakmet amaw. Ay, dahito yun ti bagbagak ka ni Layla. Jak amo ti computer. Dahito iti rigat na itangamin kay. At ti computer iti pagadalan. Agraman iti balay. Parikot itano kasanok nga research nga maymaysa. No libro ko madinalaklaka. Tatang. Miguel, anak ko. Adda ka, mahit. Uwan, tatang. Nangidagasak iti abas tuyo. Naggrocery kami nga minidikal man. Iso ngayon lakaman da kayo na dito'y balay. Ne, apay, anyat araramidan nyo? Ay, naimbag tanda ka. Ay, umay ka man, ta isuro na. Ne, anyat ti maitulong ko, tatang. Anyat aramidan nyo, ya? Ay, jakmet amo ako tiyenda ito, Ag-research kami kano maipapan iti electronics. Tatang nalakala day ta. Kasto ni, igaman nyo ti mouse na. Ay, day toy. Wen, di mo ta day suro-suro na. Day taman, pindutan nyo. Dito'y kayo mag-research, no adda kaya tiyo maamuan, tatang. Ay, kasjay. Nalakalaan, basta mo yung tagbasa. Surutan nyo laang dagiti instruction. Nagrigat agbalin nga estudyante. Tatang, narigrigat agpadakkel iti anak kan agbalin apadre di pamilya. Angam kinabaalan nyo. Saan nga imposible day ta? Makaturpos kayo. Agtalag kami iti kabaalan nyo, tatang. Wow! Makatawanan nga agad-adal kayo, tatang. Kat makatawan meten a puro reklamo. Narigat ka di, tatang? Ay, di
Pinakundamagan pa Sandra. Kat, kumusta kayo matgayam ken ni Carl, Sandra? Okay kami laang nanang. Awan may baga kiti asawak. Nakasingsingpat kanyak. Nasayat nga rod no kasta. Rumbang na lang mayat nga agsingsingpat ka. Nang runay takit dandani kayon maadaan iti anak. Masapul nga agbalin ka apagwadan nga asawa ken ina. Kadagiti agbalin tong anak yo. Di kagararamid iti banag apagbabawayan to iti udin na. Wen tatang, amok dayta. Nakita kada kayo kaninanang. No kasano ti husto apa nagpamilya. Isong aramidok mo't nga ron amin nakabalak. Tapno agbali na kapag wadan nga inakan asawa. Napno iti panubok kan sakripisyo ti pannakiasawa, anak ko. Nakita mo tirikat kan sakripisyo ti amayo. Manipod ubing kayo. Amo manak ko. Awanan ti umasping pa iti kinaragsak ti maysa nga ama makakita iti baligi dagiti anak na. Malaksid ang napadakil kayo ang nasayaat, nakaadal kayo pa'y amin. Dahita ti kapapatgan asagot kada kami kaninanang yaw. Umuna akasangay ti anak ni Sandra ita. Apay, saan kayo kadi ama pantatang? Ay, uray ka sa ti ayat ko amapan, saan mo't amabalin. Adda ka no abrap nga oral exam mi ita. Saan mo't amabalin adyak mapan. Amangan no ibagsak nak ti profesor ko. Di pa ikit agriti kakmanain. Anya nga oras ayat ti exam yo? Alas 3. Oh, kat, pangal daw mo ti birthday party ti anak ni Sandra. Ala, agpilis kayon. Tamapan tayo pa iti ayanda Sandra. Kalpasan na, itulod kayon ton ije pagadalan. No nga jak masang bout. Maladawak. Ay natatang, kabailan nyo dayta. Siyak ti makamu. Apay, kayat yo kadi agumura kada kayo ni Sandra. Inyunay-unay na paimat nga ro ti ipapanyo iti party. Agdalag kayo kadi kanyak tatang. Siyak ti makaamu kunak nga ro dun. O tatang, mapan kayon. Jesus, 10 minutes lang ang sakbay nga alas 3. Sige kit din tatang, mapan kayon. Tarayin yun. Makasambot kayo, masiguradok date na. Wide. Lalayin ninyo tatang ha. Wide. Apay ngay, agluak matan. Diyos ko, agyaman na. Gaputa pinaraburan na kami iti ama akas ken ni tatang. No saan agapuken ko ana. Awan kami matita, no anya ti adda kada kami. Aging ga akabailan mi, suportaran mi. Aging ga amaragpat ni tatang ti arapaap na itibiyag. Kasla kaano lang, dayday. Dandani di mo kayat apat ganti pa ng paadal nilaylakan ka. Oh, ita. Agradwar ka, Manuel. Ay, uun nga ron bakit? Aging kay takit kasla jak pa'y lapat dyan. Sakbay amalpas da ito'y atawan. Matungpalan ti inararapaap mo ang makalpas ka. May sakan a degree holder. Simple laeng ti arapaap ko bakit? Ngamin sakripisyo mo't para kada kami kadagiti anak mo. Pinagadal na, kalpasan na, dagiti mo't anak da. Mas pinilim ti nagtrabaho para iti pamilyam, ngam ti arapaap mo. Ay, apapalak idi dagiti sigod akaklaseng.
Ngayon, amin dakit nakagraduate. Kain adaan da iti natalgad at trabaho. Napintas ti biyagda. Idinto ta siya kat tila mas master ko at trabaho. Tapno lang mabiyag kayaw. Ngam idi makitak ti kinagagat dagiti anak ta. Nang runa dagiti awards a maalala da. Ay, impanakkel ko ti bagig. Naragsakak. Ngamin, may pagpanakkel ko dagiti anak ko. Kat saan ang asayang dagiti sakripisyo talakay. Sandra, kita man to'y badok no bagay ko? Wen, ngam napimpintas to nakatakin day tapolo manong. Aglisi kayo man ngamin dita ayan ti sarming. Itay kayo pa'y dita. Jak makita no, ustumot la ti pormak. Aglisi kayo man. Di nakdisturbuhan, Miguel. Madadaal ti make-up ko. Ang mga numakitak iti graduation ni tatang ni Mr. Wright. Iso ang masapula na pintasan. Amukin ka. Manong, suportaran talata ka din ni Manang. Uy, nay. Ala, agawahan nyo na. Maladaw tayon. Relax, bro. Kabailan tayo ti makadanon iti pagadalan da tatang in 5 minutes. Nagdayta ka manan. Apay? Kinunakmat ka. Di mo unay ti agpatara iti kotsem. Kanayon ka nga overspeeding. Di ka agan anad iti panagmanehom. Ay, sus! Kasla di kamot na irom ka ni Manang. Siguro, no san lang nga nagbalin nga empleyado iti bangko. Ang mga car racer itan. No kasano kumamat ti kinapartak mo nga ag-drive. Kasta kumamat ti kinapartak mo nga agbirok iti lalaki. Anya! Very well said. Ay na, aday ta ni tatang, umulin iti stage. Manang, tay kamera, partakam. Ala ni Manang, agsangit kit din. Masapul ang maalam iti ladawan ni tatang. Yagbon ti kamera manang. Siyak ti mang picture ka ni tatang. Luan ni ragsak da ito, ay ating ko. Kamaudyanan na natungpal matlaangan ni tatang ti arapap na. Katuston tapno jak mailuyos. Kita mo, nagwaras ang tinusar mo ang maskara itaglawlaw ti matam. Kas kalapanda. Anya? Kasano no makitam nito ni Mr. Wright, di tayo kat kababain itikas na nga itsura mon. Anak ko, naggraduaran to'y amayo. Yay! Yahaw! Congrats, tatang! Congrats, tatang! Kamaudyanan na. Maisabit mo matlangan ti diplomam iti abay dagiti diploma may. Agyaman ak unay, Layla anak. Awan anyaman na tatang. Dayta ket panagyaman mi kada kayo iti amin a sakripisyo yu kada kami nga anak yo. Wen mat ngamin, tatang. Iso husto ka din dayta panagyamyaman yo. Ay, nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Gapo, tada kayo ti anak nga inted na kanyak. Ket pagyamanak day taken ko na aging gatong palbiag ko. Agyamanak kada kayo anak ko. Kasta matenken ka bakit? No para kadagiti dadduma ket may salaeng a papel ti diploma, para kanyak daytoy ket maysa a pakaidayawan, nga iti kaano man ket saan a maartapan ti uray manu agatad ti kwarta, wenno anyaman anain materyalan a banag. Daytoy a diploma ket mangipakita nga iti kaano man ket jak nagbidot a mas pinilik ti nagbalin a padre di pamilya. Naragsakak kadagiti amin arigat ken sakripisyo para iti pamilyak. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Tuy pagayam mo, Manuel.
ken ka pagayam Manuel. Kablaawan ka iti panagturpos mo. Nagasat ka, gaputan na addaan ka iti nasisingpet nga anak. Numaminsan, adamot laeng kadagiti naganak amang disiplina, kadagiti anak da, iti kastakot na sayaat ti panagdakkel da. Maminsan pa'y may saka, kadagiti makapaneknek, nga oray kasano karigat ti biag, oray kasano kinaadu ti paglabasan a panubok, at dan tulat tabaligi a magunod. Alakastan pagayam Manuel, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Sakbay ti amin, kablaawan da kayo manen iti naimbag kanagasat nga aldaw. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan tiing kay panagdengdengeg, dito'y programa tayo. Ti surat ngayon taikan biyagita, ket nagapukan ni pagayam tayo, nga Rael, Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, din makelak iti pamilya a marigrigat. Aklonek ti kinasadot ko, iso nga jakon nagadal, ket kinay kayat kon tinagbalin nga istambay. Arak, babae, ken aminan a klase ti sugal tinasumok ko. Nagbalinak paikit din asuki, iti istasyon ti pulisya, dito'y lugar mi. Gapu iti kanayon, apa nakigulgulok. Nakaritak no kasjay a mabartekak. Isu nga ado dagiti makaap-apak. No maminsan, agsango kami paikit di iti amak nga aginom, banag apagungungtan met ti inak. Ti amok idikat agnanayonan akastoy ti biag ko. Ngemdimteng ti jak ni namnama apasamak. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Rael, nalpasan ti reglementary period, mabalin mo ti rumwar. Madamdaman ton sarento. Dito ay akong presento mangal daw. Kasla na imas ti sidayo kahit. Ay, unay kan Rael. Aramidam samot din a hotel to istasyon mi. Pabasulan nyo dagiti awanan bay nakabaranggayak. Ngamin, di da maumuma amang reklamo kanyak. Isuda pa ikit din taking basol. Kat mo sigamot tinalaing. Naglaing ka makiapa no kas dyan na bartek ka. Binarsabarsak mo pa iti bato ti balay ni kapitan. Amom ngamin sarento, makapasuron tayo dyan kapitan mi. Nakasadsadot. Amo na nadadal ti basketball court idi na panabagyo. Ngem di naman la aksyonan met. Awanen ati pagpalabasan mi iti oras no kas dyan nga awan palot. Oh, abay, mano ka din titawan mo ita? 30 ko na. 30 matgaya mo titawan mo. Ngem inuubing pa ila ti panunot mo. Day talpag palpalabasan ti oras ti ambong maramidan. Ha? Katanya ko mga tinamnama mitikas kanya asaan na nakaadal sarhento. Saan aya nga sideline ka idi kanimang kanor? Ida drive mo ti jeep na. Wan, masadut akon. Makapasadut mo't ngamin ti agtrabaho sarhento. No kasta, agpada kayo lang kani kapitan nyo. Sadot! Sa di numanan tinagkapwamhana. Napanak na kimisa nanang. Kabarbarugayam ti Paris Priest tayo. Madlaw anasingpat. Ken champion ti looks na. Uray addan edad na. Ay nahana. Misa ka amisa. Ngam awan mat mapaspasamak. Isumat latta ti biag tayo. Saan mat asungsung-batan ti Diyos dagiti kararag mo. Ala ni nanang. Domingo pa'y mat ita. Mabalin ka di, saan kayon nga agdiskurso. Tanya ti kayat mo nga aramidag. Agul uli makaklatan, jak agsasao kasjai. Ay, biag aya, nabambanog akon iti kastoy a klase ti panagbiag. Ti amam, inaldaw anabartek.
Ni Manong mo met, Arael. Aguray ka. Sa dino ti ayan ni Manong mo. Kasla dual dawon ajak nakit-kita. I'm home! Aday tanti birbiro kanyo, nanang. Naggap-gapwam manan, Rael. Sa dino kumapay ngay, nanang. Siyempre, ijay presento. Ijay laang matipagpalpalabasan na iti agpatnag, nukas jay amabartak. Ay, awan mon, Rael. Kita nyo kiti, At dapat take out ko. Pinabalunan nak ni Sargento. Adobo ang manok ko naman. Isong imbes nga agdiskurso ka dita nanang, nasaysaya at namangantayon. Sige, darupam. Pangabakan nak. Oops, may sabay. Oops. Uy, good. Ayos. Nangabak ti postak. Adda manan pang arak kuno kosto lang. Naggana sa nabiyag. Diyos ko, kaano ka di asong batam dagiti kararag ko. Kaano nga ta sumaya at mati panagbiag mi. Nabanuga kon iti kastoy a klase ti panagbiag. Agpakpakaasi Diyos ko. Sapay ko tapagbalbaliwo mo ni Manong ko. Mabutangak ngamin, Diyos ko. Amangan nyo iti may isang aldaw. Saan laangan nga iti presento ti papanan na. Nudikat. Hana, anak ka. Ninanang deja. Apay ka di, nanang. Ay nahan ni Manong mo, Rael. Ni Manong mo. Apay ni Manong. Anya tinapasamakan ko, ana. Basol mo amin daytoy ang mapaspasabak italando. Apay ngay asyak ti pabasulam mirna. Gapota saan ka nagbalin a pagwadan nga ama. Kitaom ita ti anak mo. Dimbakal abarumbado. Ay, di nakman pabasulan. Kitno sika matinang padakkel kadakwada. Sika ti kanayon da akadwa kabayatan ti kadak iti trabaho. Ita, siyak ti pabasulan. Sika ti nakasursurwan na kadagiti agduduma a klase ti bisyo. Ay, agtal na ka man. Imbis arsya mo sermonan nak. Ingka sikaswan ti anak mo nga da iti ospital. No adda ko man natalgad at trabahom. Nakalpas kumamat ni Rael iti panagadal na. Ngam saan mat, taadda dita anakatambay. Agin inom, kat inton mabartak. Agbirok iti kaapan na. Hay makaumaabiyag. Muenain basol kon. Siyak aminan ti aking basol iti kamalasan iti biyag tayaw. Kaano akpay aya nangabaken ka. Sika akanayon ti hustaw. Sa dino ti papa na Manong Rael. Saan pa'y laang anaimbag ti sugat di ta ulo kan kiday mo Makapaburyong dito balay. Ay namanong, amom ka di adandanin na awanan iti puot ni nanang, idi nakita na kaadara-dara. Ti amuna, nabuungan ta ulom. Oo, ikayo met. Ni, papanamon ngay Manong, saan ka pumanaw? Uy, Manong Rael! Tal na ka man. Kaya't ko turmuar. Na, ay, makaamu kay tibiyag mo. Nagtangken ta ulom. Sino ti kumarit ka na kayo, Agpipindadas na yun, no kaya tiyo! Saan na siya ti padpadasan nyo, Hoy, Rael, nabarta ka manan. Di mo man amon tilablabidam. Agdala ka man, makadisturbo ka kadagiti kaaruba. Disurasan ti rabi. Rumarte na turod ko na! Aglalaban tayo ta makita ti malalaki. Ay, naanak ko, dumgag ka kumamot iti sao. Pang-asim. Intungkwan, i-report da ka manan. Apay, kayat mo manen ayat ti mapan maturog iti pagbaludan. Awan bibiyang ko kada kita karuba. Aramidin dati kay kada.Ag-report da. No iso ti pagragsakan da. Nagadunga mo da. Sana ka mabutang. Awan ka butang ko. Ay, awan mo, Rael.
Talaga natangkan ti ulom. Awan dengdeng gemasaw. Iso makaammo ka nga rod iti biyag mo. Makauma ka. Anyamatan. Itaak pa yan na dadailan. So apag dardarasak. Maladaw akon. Ag alas 9 ket. Alas 10 ti kasar iti simbahan. Ne, apa yan? Ay, agyaman ang Diyos ko. At dan sa akin di Good Samaritan nga impatulod mo. Nan, ano tilugan nyo? Saan mo ta na ma-start, Barok? Uy, sikat ka barbaro apa di dito lugar ni? Uen, Barok. Kahit jo ka din nga gandar tilugan nyo, Father. Uen ko Barok. Amangan no ka ba alam kit di apa andaran? Ada ngamin habhabulag akasara. Karag-karag mo't ngamin ang tilugan nyo, Father. Gumatang ka ngaminan iti baro, Mabalin ko tarimanan ita. Ang mga no inton madamdama, wano inton bigat, kat madadahal tumanan. Among ka diatag maneho, Barok. Ha? Apay ka di, Father? Nay. Si kakadinday ta, Rael. Wow! Ayos mayat ti pormam ita manong Rael. Oh, bagay ko kadimot lang. Uniforme mo't day ta, anak. Buntatang, impadaitan nak ni Father John iti uniformek. Iti kasta, disintimot akitaan. Kantam no saan ako na marigatan nga agbiro kadagiti isuot ko, no kasi nga dalakad mi. Ay kayo nasaya at ano kasta, Barok? Agdwa bulan mo pailaan kini Father John. Ngam dakkelan tinagbaliwam manong. Ha? Makapasaron nga ro dumaminsan. Ngamin, oray kayat ko kumati uminom. Jakmat basta mapanawan latan ni Father. Adi, mumpuwain latan ti inumam. Ala ni tatang. Ha? Sakbay na panunot mo, naaramid kunday tatang. Anya! Manong Rael. Naminsan lang matkit di. Naamuan nga ni Father, iso pinagungtan nak. Iso dya akong inulit. Day takot ti malalam manong. Kaya't ko nga ro din na panawan, jak man amoy ti dadya padi. Kasla siligtirik nakin ko na. Sabalit ipanagkita na kanyak. Saan akas iti panagkita dagiti daduma kanyak, aparikot ti sangalubungan. Ti panagkita dadya apadi kanyak, ket may sak anasayaat, ken mapangnamnamaan a tao. Naimbag nga orasyo, Father. Oh, si kamat gaya, Mirna. Nakapasyar kamat. Wan, Father. Inyagan kayo iti rambutan kan abukado. Kapuros na kita, Father. Nagsayaatan. Agyaman ako na, Mirna. Aywan, adda ni Rael iti bangir a building. Adda ngamin activity mi into no may alawas, ket sursuruan na dagiti ubing agkanta. Malaksi da nalay nga agkanta. Nalaing paigayam nga gitara ni Rael. Wan, Father. Nalabsak nga rod itay. Imbala iti amana. Nalaing ako manta kan aggitara. Father. Agyaman akunay kada kayo, Father. Amuyo kadi apermi asakit ti ulok day tanga ubing. Idi awan kayo pa'y dito lugar mi. Kinapod nun kasla urayak laangan nga daw may mangibagaan atayan ni Rael. Gapu iti kinalaing na amakiapa. Nang runa no kasjay amabartag. Nagbalinan asuki da ije presinto. Gapu iti panagsubli-subli na iti pagbalutan.
Mirna, awan imposible iti Diyos. Kabalan na pagbaliwan ti may sa tao. No lakit di tagtalag tayo kenkwana. Father, agyaman iti panangibil ang yukin ni Rael kas anak yung atan. Awan ang yaman na Mirna. Nasing patatao ni Rael. Awan lang amin, ti usto mang tarabay kenkwana. Nang runa ket puro barumbado ti barkada na. Iso ang maisursurot mat iti sana na saya at nga ugali da. Itatanaya dayo tayo ni Rael kadakwada. Makita tayon ti pudno a kinatao na. Apay day Rael barok. Lakaya kon. Tapno agbasa iti kasta. Ken nawanan tsukos ka. Diya kon mabasa dagiti nagbabasit a litrana. Ay na, nakabiro kay manan iti irason nyo, tatang. Sige, sige. Into nagsweldo igatangan kayo iti reading class nyo. Iti kasta mabasa yo ti Biblia. Ay, sanayin. Gastos ka pa ilaeng. Sanayin. Ay natatang, saan kayo ngaminan ako muntra? May sakamay. Hanadin ko. Itugot mo tuman ni tatang no kasya makimismisa ka iti Domingo, wen? Ha! Manong, itugot ko idakin ni nanang. Amok akor ni kada kayo to ibagak tatang. Ang amuyo ka di. Naragsak gaham ti biyag no asidag ka iti Diyos. Dumaminsan, ti amu tayo ket awanan namnama. Ti amu tayo ket awanan ti maragpat tayo iti biyag. Ang no awatam gayam ti Diyos iti biyag mo. Ket italak mo amin aparikot ken dagansen mo iti biyag ken kuana. Lumag antirik na. Ket ininot a mabalbaliwan ti biyag tayo. Miss F, no ikumparak ti biyag ko idi ken ti biyag ko ita, kasladyak paylaeng mamati. Ti amok ket awanan pagbaliwan ti biyag ko. Ti amok ket agnanayon akon nga istambay aginggang ay pulang ko ti bulod ko abiyag. Pudno gayam atunggal pinarswa ti Dios ket ada na ituding a misyon na ditoy rabaw ti daga. Dakkala panagyaman ko ngamin na amok ni Father June ken dagiti dumapay nga agpapaay iti simbaan ket nagbalindaan na saya at nga impluwensya kanyak kang runaan ti amin na amok ti Dios ket iso ti nakapagbalbaliw iti biyag ko. Daytoy man ti padas ko ajak Topolos malipatan. Toy pagayam mo, Rael. Ken ka pagayam, Rael. Bayat ti kadda tayo dito'y rabaw ti dagang agbibiyag, saan nga imposible ti agbalbaliw. Nang runa, no talaga nga kayat tayo ti agbaliw. Rumbang nalaeng abumangon tayo iti pan nakaisukba ket mga barwanan tayo iti baro abiyag. Italek tayo ti amin iti Diyos anamarswa, iti kasta ket agbalin anaragsak kenalag-an ti panagbiag. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, ngayon patulod ni pagayam tayo nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Ket patsek, anakaibati iti adal ken liwliwa kada kayo amin. Sapay kuma, tadi kay mauma amang tarabay, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdenga.